İntikamını alacağım baba. İntikamını alacağım. Sana Alp sözü veriyorum. Allah için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ertuğrul Bey'im, andolsun ki eğer intikamın bize nasip olmazsa pusatım gök gibi bedenime girsin, kızıl kanımla bulanıp bedenimden çıksın. Komşuluk hakkı için geldim. Başınız sağ olsun. Ertuğrul Bey, yiğit bir savaşçı. Şanlı bir komutan idi. Olanlara hepimiz çok üzgünüz. Her daim yanınızda olduğumu bilmenizi isterim. Eyvallah.